Hello and welcome to Let's Learn Garifuna. Aprendamos Garifuna. This is a series of educational videos designed with people who want to learn how to learn to read and speak Garifuna like me. In this lesson, we will learn the names of different mammals, which are animals that nourish their babies with the milk from their mother. Please feel free to leave your comments and suggestions on what subjects that you would like us to develop a lesson on. Thank you. Hola y bienvenidos nuevamente a Let's Learn Garifuna. Aprendamos Garifuna. Esta es una serie de videos educativos diseñados con personas que quieren aprender a leer y hablar Garifuna como yo. En esta lección, aprenderemos los nombres de diferentes mamíferos que son animales que alimentan a sus bebés con la leche de su madre. Siéntase libre de dejar sus comentarios y sugerencias sobre los temas a los que les gustaría que desarrollemos una lección. Muchas gracias. Gasigamu, gasigamu. Armadillo, armadillo. Babuno, baboon, babuino, buriri, bat, murciélago, jabuyaba, bull, toro, mesu, cat, gato, fisudi, coati, pisote, bagasu, cow, vaca, geigusi, tiger, tigre, only, dog, perro, león, lion, león, motete, panther, pantera negra, suáfuru, horse, caballo, burrigo, donkey, burro, sigue, dolphin, delfín, elefant, elephant, elefante,
fagusi, fox, zorro, cabra, goat, cabra, másaraga, rabbit, conejo, buiruju, pig, puerco o coche, mudum, lamb or sheep, oveja, manadi, manatí, manatí, megu, monkey, mono, garado, mouse, ratón, mile, mule, mula, bagaço, ox, buey, gibinadu, gibnut, tepescuintle, fadiglieru, porcupine, puercoespín, manihu, possum, zarigüeya, ráguno, raccoon, mapache, mabiridu, skunk, zorrillo, bigiburu, squirrel, ardilla, gegeu, wild boar, jabalí, udu, whale, ballena,